Comment allez-vous? Voici la phrase d'aujourd'hui. J'aimerais qu'on sorte ensemble. Transmettre clairement ses sentiments à quelqu'un, c'est sans doute quelque chose que les Japonais devront désormais savoir faire. J'aimerais qu'on sorte ensemble. Passons à la pratique. いや、いいから。ちょっと相談がありまして。何ですか？ジムレコンソルタンサンブル。何ですか？いや、ちょっと練習のね、ジムレコンソルタンサンブル。何のですか？いや、練習。練習って何ですか？さ、女の人相手だとさ、緊張しちゃうからね。ウィーとだけ答えてくれます？なんか嫌です。頼むって。ちょっと先生。わかりました。いいですか？ほんとちょっとだけでいいのね。ほんとごめんなさい。メルシー。じゃあ行きますよ。ジムレコンソルタンサンブル。ウィジムレコンソルタンサンブル。ね、ごめん、ちょっとごめん。全然我慢ならない。ちょっともっと気持ち込めて言ってくれる？気持ちですか？気持ちだね、もちろん。いく。ジムレコンソルタンサンブル。ウィそうだね。ほんでできればもっとこう、なんでしょうかな、こう嬉しそうに言って、嬉しそうに。いく。ジムレコンソルタンサンブル。ウィいいじゃない、すごくいいじゃない。じゃあ、なんとかな、こう、だからウィーの時にこう、ウィーってやってくれる。ウィーって。そうね。左肩ってジムレコンソルタンサンブル。ウィいいね、すごくいいじゃん。ジムレコンソルタンサンブル。早い、かぶり気味だ。ジムレコンソルタンサンブル。ちょっと予想外だった。何するんだろうこいつって思ったけど、なかなかいいね。じゃあ次あれでやって。武田鉄矢さんのモノマネでやってくれる？ジムレコンソルタンサンブル。全然面白くない。全然違う。全然今の坂口先生、本当今の0点です。じゃあちょっともう一回お願いしてもいいですか？まあいいだろうね。じゃあいくよ。Alors, vous avez bien retenu? Que va-t-il se passer entre eux? En fait, on s'en fiche un peu, non? Au revoir. Comment allez-vous? Voici la phrase d'aujourd'hui. Je ne suis pas un martien. Vous vous demandez peut-être quand est-ce que cette phrase pourra bien vous servir. Mais mieux vaut prévenir que guérir. Tout le français que vous pouvez retenir vous sera utile. Je ne suis pas un martien. Passons à la pratique. .小峠さんが覚えておいた方がいいフレーズがあります。なんだよ急にやぶからぼうだね。パリに旅行に行くとします。パリに。いいねパリ。エッフェル塔あたりを歩きます。歩くよエッフェル塔あたり。するとセーヌ川の島で突然警官に囲まれます。大丈夫それ？軍隊も出てきています。マスコミもすごい数。ヘリもたくさんパリの空を飛んでいます。えらい騒ぎになってんじゃない。小峠さんの体に無数の赤い赤外線が。無数の赤い赤外線？まあいいか。そんな時のフレーズです。そんな時にJe ne suis pas un machin. Je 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 ne suis pas un machin. ありがとう。なんか助かった気分だよ。よかったです。ありがとう。で、本当のところどうなんですか？Je ne suis pas un machin. Alors, vous avez bien retenu? Est-ce que cette phrase pourra vous servir un jour? En fait, on s'en fiche un peu, non? Au revoir. Comment allez-vous? Voici la phrase d'aujourd'hui. Vous avez un bout d'algue collé sur les dents. Ça colle vraiment aux dents, les algues. C'est inévitable, ça, les algues. Quand vous en avez sur les dents, ça vous gâcherait les plus beaux discours du monde. Rien de pire que les algues, n'est-ce pas? Vous avez un bout d'algue collé sur les dents. Passons à la pratique. Mademoiselle Kimura,
Vous avez un butalk cholesterol. 何？ Vous avez un butalk cholesterol. なんでもない。 Alors, vous avez bien retenu? Ils sont d'une telle fraîcheur que c'en est presque énervant. En fait, on s'en fiche un peu, non? Au revoir! Comment allez-vous? Voici la phrase d'aujourd'hui. Marions-nous. Plusieurs autres phrases de niveau avancé vont être employées. Écoutez-les attentivement plusieurs fois pour bien les retenir. Marions-nous. Passons à la pratique. 伸びたんですよこれ。伸びたんですか？あ、伸びたんだ。結婚しようよって歌知ってますか？もちろん。僕の髪が肩まで伸びて歌わなくていいです。それです。気持ち悪いですね。コムブディットディレクト。すいません。何言ってるかわからないけど。ジュリアン・ダブワン・ルクドゥフドゥル。結構です。何言ってるかわからないけど。ジェシズ・ジョン・アトンベ・アンストン・タネモン・アムル。無理です。何言ってるかわからないけど。マリオナー。お断りします。何言ってるかわからないけど。僕の髪が肩まで伸びて君と同じになった。C'est d'un niveau avancé. C'est difficile, n'est-ce pas? Que vous les reteniez ou non, en fait, on s'en fiche un peu, non? Au revoir! Comment allez-vous? Voici la phrase d'aujourd'hui. Quand un hito aide un autre hito, il devient enfin un hito, c'est-à-dire un humain. Ces mots sont magnifiques. C'est une véritable Zayunomei. Quand un hito aide un autre hito, il devient enfin un hito, c'est-à-dire un humain. Passons à la pratique. 生徒を子供扱いしてはいけません。子供は未完成の大人ではないんです。子供は一人の人間なんです。D'accord. 本当に分かったかい？ D'accord, d'accord, d'accord. 君の好きな魚介類は何だね？ Taco. とにかく生徒が問題を起こしたら、君は自分の心の声に従って子供たちにぶつかりなさい。あとは私が何とかするから。 D'accord. 君、好きな魚介類は何だね？ Taco. いい言葉を教えよう。Quand un hito aide un autre hito, il devient enfin un hito, c'est-à-dire un humain. Quand un hito aide un autre hito, il devient alors un hito, c'est-à-dire un humain. Quand un hito aide un autre hito, il devient enfin un hito, c'est-à-dire un humain. 好きな魚介類は何だね？ Taco. Quelle belle citation. Grâce à elle, je vais pouvoir réussir ma vie. Au revoir.